Hi guys, welcome to Entertainment Gist on Gold Edge TV, and I am your favorite girl, Blessing Robinson, Robbie Blessing on Instagram, and you're watching Gold Edge TV. You know what it is when you see me right here on your screen. I bring you latest hot and trending entertainment gist. Do stay tuned. Entrepreneur Mompha, who happened to be Hushpuppi's friend, speaks on Hushpuppi's plight. And you know what it is with this whole Hushpuppi thing all over the internet, all over social media. So Mompha actually speaks on this as he says that ever since Hushpuppi got arrested, Nigerians have been threatening him that he is next in line. So he went further to say that FBI doesn't work that way, that despite the fact that Hushpuppi was his very close friend, that they have actually done some investigations and all of that. So he went further to also say that it is Hushpuppi's stubbornness that brought him to this level, that actually brought him down. And while talking about him being the next in line, you know what it is when they say birds of the same feather, what do they do? They flock together, yeah. So people are actually thinking that, okay, if they are arresting Hushpuppi and Abba Kyari at this time with whatever happened or whatever they did together, that definitely he should be the next and he should be there, because when your friend is doing something and you are actually like a backup to that friend, like a backbone to that friend, definitely you have your own shit. I say when you are big, you are big. This same FBI wey they dey talk about, one on one, Mompha dey with them, one on one, October 19 in EFCC office. So, you know, people go talk nonsense. Okay, people wey dey accuse you wrongly. What of me wey bring Hush from Malaysia and call? Wetin my eyes no see when they arrest am. The day wey they arrest Hush, I got lot of calls. Ah, Baba, shey you see, na you cause this thing. Na you make them carry this guy. Na you him dey compete with, you know, different kind of, even that day, big bro, because of the pressure, like, people just dey tag, like, tags dey come my page. I got to remove my picture because I don't want make any. Do you know the people wey call me that day? Na EFCC call me direct to post my pictures back because it will look as if maybe I dey involved. You get my point. So I just, many different kind of things now people go dey hear. They will just come my page. You are next. FBI is coming for you. Na so FBI dey work. Baba, as in, I dey sleep, dey wake up. One person send me say FBI is coming for you. I say you na Amotekun dey come carry you. No be FBI. They no sabi anything. They don't even know. You know, like me, if I talk, many things wey dey. If I talk, people go fear. But you know, I got to just dey, okay, see my own level. Na just one, people no dey understand one thing. In each department, you go get person wey just wan fuck you up, which is the guy wey arrest me. I no do anything. You dey feel me, big bro? When they illegally, you know say Nigeria no get law. You get my point. Na anything anybody wey dey office go fit do. You get my point. You go just do say, ah, this guy na big boy, make I deal with am. Naija get that kind level. You understand? At the end of the day, when they arrest me, you get my point. They no get anything against me, but you know say na Naija we dey now. They go use something hold you, which is the BDC, whatever, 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 whatever. You get my point. And this same idiot people, maybe if they get anybody, if they get any link for EFCC, they fit ask. Na October 18, they arrest me. October 19, two FBI come interview me. But the interview, I no go talk who they come interview on top. At least many people supposed to know. So as this arrest happen, people will just dey come, you are next. FBI is coming for you. Na so FBI dey work. Me wey dey look for Everybody now wey dey show off is into fraud. You know when my issue come, wey they lie say fraud. Ah, everybody don happy. Oh, that's They don happy. Na so fraud dey work. Mompha, I wan ask you one. Okay, I hear you. Since you don know me, I don ever ask for 50 kobo before. No, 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 no. You don't ever give. Let's forget. Say for even my birthday. Say okay, Daddy Freeze, na your birthday. Oh, make I even send you. Since No, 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 no. Nothing like that. Nothing like that. Nothing like that. So you believe say I go go hush? I don't want. I go tell you some things for DM. People no go understand. You know, one thing. I be journalist, collect brown envelope. No, you don't collect any envelope. Interview. Deal with it. Yes. So they don't catch now. The next person now, Daddy Freeze. After Daddy Freeze, now Mofa. See, big, I don't go lie you. When they arrest Hush that time, you are next. How many times I go hear you are next? How many times? How many times? How many times? Hey. This, you know wetin dey vex me? This same idiot people wey dey even dey talk nonsense. As shey they don't ever meet me, I dey with FBI one on one. Daddy Freeze, I dey tell you, e be like I tell you that, I tell you this stuff that time now. One on one. So wetin else una wan tell me again? You get my point? Any small thing now, anybody wey, okay, see, for example, this matter wey they talk say, ah, Hush dey mention people. No be so. He no mention anybody. Na wetin they see for your phone, na him dey comot. You get my point? So people no dey understand things. But wetin I go do now? Ah, where Hush don, e don leak. Okay, look like that interview wey Auntie Kemi dey do. Wetin concern me wey the guy dey mention my name there? You get, you for that interview. Wetin concern me? Oh boy. Ah, the last time wey me I go Yankee na 2015, and I stop to dey go because it's too far for me. You get my point? That's it. But people go, you're supposed to understand this thing. They will talk. Many, okay, the time wey they arrest Hush, so many, many people no curse you. They curse me tire. Oh. They curse me. Oh. So that's the part of Mompha now. And this time it was seen in an interview with Daddy Freeze when he spoke about the whole of this Hushpuppi's plight and everything happening, and the reason why Nigerians are thinking that he should be the next person that, or he's going to be arrested next. And he's trying to justify himself, saying that he knows what he did or he knows how he plays his cards. So actually, him talking about this whole Hushpuppi thing is more or less like, okay, Hushpuppi knows that he's into this stuff, but he didn't play his cards right and he was actually being stubborn or something like that. Big bro, the thing wey dey vex me be say Nigerians, I don't know if Buhari dey say that they jobless, na true, because they like bad story. You understand? And anything wey bad, na im they like. You get my point? Me, I no vex. So say anything wey happen to Hush, people go link me with, because if I no bring am, you understand, all these things no go come my side. But na normal level. You get my point. But the only thing wey just fuck am up be say e no listen and e dey stubborn. So this life, if something happens to somebody, you supposed to use your brain, say, wetin be the next thing? Make I cool down, make I no cool down. You know say this life, people no dey understand. We no dey understand something. They don carry your light there now. Wow. They don carry am again, no. You know say for this life, no matter how big you are, you go must face one trials. So the only prayer is be say make you overcome am. Yes. No trials wey you no go ever face. You get my point? Okay, let's do example. I wan do one example. People think say me and Hush dey fight. We fine. For social media, they believe. But we dey talk. Okay, let's assume I no go Naija that October. Me, I wan just give you one point. Okay, let's say I no go Naija that October. Let's say that night wey they arrest am, he call me, say, "Ah, Baba, come my house now." I come go in house, go chill there. They come come that night, come arrest am, arrest me inside. Wetin you think say go happen? Ah, una dey do the same work. Baba, make I tell you, that house where they arrest am, na the house where I interview am. Imagine say na the day of the interview, they come burst. Yes. They come burst. Imagine say I dey do the interview, they come burst. I dey tell you. Of them to sit down and calculate. Okay, now, if I no do that Hushpuppi interview, Nobody, because nobody else has ever been granted access into him life. No, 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 no. Hush no dey give people that kind, that kind. Instead of because you thank big now. me, Why? Say I give you, I open door to a possibility. Person dey Okay, even all these people, you're not supposed to even vex. Okay, I give you one example. For internet, everybody believes say we don fight since 2017. They arrest person 2020. They're supposed to link me with her. But they say me, you are next, you are blah blah. You are, the FBI is coming for you. They go tag FBI. I don't see why people are so stupid like this. For my page, some people dey tag FBI sef. I just dey laugh. Say, For my page too. Una think say if I know if my hand dey one kind, una think say they go leave me. You get my point. I get you. They no dey understand something. Nigeria where we come from, no law. So they go, no matter how you big, they go fuck you up, they go shake you. So it just depends on how you go fit escape am. Na im be the thing. So you no suppose to dey bothered with wetin people dey talk. Say you are next, you are this, you are that, you are that. Bro, I dey bothered. My pain is, why do people hate so much? Why do you want to see the next person? Because once you get money for Nigeria, they will hate you. That is the thing. Oh. They go hate you. Once you get Okay, make us kuku poor so that hunger go dey beat all of us together, so we go fit love ourselves. If that is, make all of us give away everything wey we get. Make we dey waka for this road together. No be my own fault to come from a rich home. I never hustle. You get my point. So I know, you know, say nobody wey no dey social media, even the richest man, e dey social media now. Na social media time. So everybody just need that social media just for fun. But Nigerians, they far, like, if you do this thing, they go talk. Okay, see now, when my issue happen, I got to lay low. The lay low, no be say I dey fear anybody, but I no want that post wey be say I go post something, they go say you are showing up. So I dey post food. They fear FBI. Fear FBI that what? Wait now, for wetin, for wetin. That You know, what? They just talk. They just like to dey talk nonsense. Na the truth be that. They just Baba, like you know, on top of Hush matter after the interview, I don do interview for Bloomberg USA. I don do interview for Telegraph UK. I don do interview for BBC 4. My DM, they reach me through DM. Daddy Freeze, I'd like to interview you. Blah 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 blah. No problem. Ask any question. Somebody say, why are you people tagging FBI? They don't have brain, oh, bro. They don't have brain. FBI is coming. One thing about FBI is coming for you. Like you tag FBI from head to toe, they no go answer una. They don look now say na from poor, poor useless country. Whoa, my dear brother, God bless you. Thank you so much for joining my life. I won't go. Other countries dey do this kind nonsense. No, you can't see other African countries doing. Only Nigeria. Nigeria. They don't forget say me I be EU. Anything, anything. Then you see, they respect. You get who they respect. If na Naija, they fit just carry you just to garage you. Okay, me and you now, how many years we dey talk? We don meet before? Ah. We don meet before? How many times come my house for Banana? Say, ah, Egbon, make I even see you. You no get time to come. So no, now, how times we suppose don meet when we no get time? Yes, yes. When we no get time. Remember that guy matter? That guy matter now. Yes. Ah, na true sef. We supposed to meet for some that guy matter. Yes, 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 yes. Yes, now. I remember, I remember, I remember. So, big bros, I don't understand Nigerian mentality. I just do wetin. I just cool down my thing. Because na dem go dey hail you. Hey! Baba, when you get small problem, they call you God. Unto who go beg this night, make you see $100. They don begin dey call, ah, Mofa is my God. They don dey type am. Baba, who did this to us? We get problem for Nigeria. I swear to God. Our problem long. You know, say since when Hush matter, happen, na since that time I see say social media is just nonsense. Because they only pray for your downfall. Get my point. So, as I go say, na Hush stubbornness and e no listen. Na wetin put am for problem with that. So, nothing else. My brother, really. Thank you so much. Yeah. No wahala. I wan go join my, she sef dey do her own show, her own live now. Now I suppose don dey with since. Who be that? She about supportive spouse. Many people don't realize that anybody that is successful is because they have either they are in a relationship with someone who is helping them, or they are married to someone who is helping them. Instead of make you dey there dey hate, coagulate with people who can help your thought process. Ask questions, learn. Success is a product of association. But they no dey hear word. All this Mompha said was made known to Nigerians during the interview he had with Daddy Freeze. Definitely, this Hushpuppi thing is a whole lot. Like, there's still more stories to come with all of these things. And you know that I'm right here to give you the gist whenever it comes landing. All right, guys, thanks for watching to the end of this video. Don't forget to like, subscribe, and turn on the notification bell to get more updates. You can also drop a comment in the comment section. I'm still your favorite girl and host, Blessing Robinson, Robbie Blessing on Instagram, and this is Gold Edge TV. Bye for now. See you next time.